Assalamu alaikum warahmatullah, añí Ekramullah. Aziya 4 tarík Disembor 2024, buidbaror hóbor. ARC News hóboror surki, Suidenor húkumot loi Bangladec loi mocra Rohingyar hálot. Zentú aibó aiyók, ettefaki Rohingyar hotá elan gorón sá hoiyé Rohingyaye. Dec duniyair muúntun Mog bagi ókkol kúalar bálai. Cín Peinot becá-becí hámla CDF or. Hóboror tofsil. Bangladecór zobinor uore asé dé Suidenor hókumotor zimadar loi Bangladecór toitta hókumotor zimadar Dhaktor Muhammod Yunus loiyóre Dhakar mazé boiçókot mocra gorí aiccé dé íbar mazé lamba thaim foijjonto Suiden loiyóre Bangladec loiyóre cócodorir babote taalukot asé dé yíanor fúañtiyana 2017 mazé 10 lakor uore Rohingya ókkolore Bangladecór torofóttun sára diyé dé yíanolla bóliyóre becá-becí kúci zahér gorí cúkuriya adai gorí Bangladecór hókumotore aiccé dé yíanor fúañtiyana Rohingya ókkolor fúañti hár thaimor mazé Suiden hoóde dec yían táki zaibou dé yíanore Bangladecóre wada diyóre elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana Rohingyare yó modot gorí zaibolla bóli Suiden hár thaimor mazé toiyari asé dé yíanore yó Bangladecór hókumotor hañsé Suidenor embasadoror torofóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana bála torikar sáte aró Suiden loiyóre Bangladec loiyóre mocra gorí zaibou dé yíanore yó elan goríyóre aiccé. Yían óiye dé Bangladec riport. Zentún aibó aiyók, Bangladecór kemot beggúnottún ettefak óiyoré nizor koumor hotá tulí dóra foribó hoiyóre ARSPH or zimadar lóti cúru gorí membár ókkolór torofóttun elan goríyoré aiccé. UN, UNHCR, UNICEF, ICC, ICJ, Amerika, Kanada, British, Frans, Caina, Racia, zetuán decór zimadar ókkol Bangladecór kemot aibó aiyók, beggúnottún ettefaki hotá hoó foribó hoiyóre ARSPH or torfóttun elan goríyoré aiccé. 26 tarík Novembor 2024 or hálotor mazé ICC r zimadar Mistar Karim Khan ó sófor ói aiccé dé íbar mazé ARSPH or membár lóti cúru gorí zimadar ókkoló boiçókot accíl dé yíanoré yó Arakan Rohingya Society for Peace Human Rights or zimadar ókkolór torfóttun elan goríyoré aiccé. Dec duniyait asé dé Rohingya ókkolólla fottí zonottún ham gorí zaibar hók asé hoiyóre elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana boóut decór zimadar ókkol Bangladecór kemor mazé sófor óibo dé thaim íbar mazé yó Rohingya koumottún ettefaki hotá dó, Rohingyar hókkor hotá dó, 2024 or mazé Arakan raijjot Rohingyar uore zulúm jenosaid solédde yíanor hotá dó, 2016, 2017 or mazé Rohingyare rep goijjé dé, jenosaid goijjé dé hotá iínoré abas tulí dóron sá hoiyóre yó Rohingyar zimadar ókkolór torfóttun ar hodún Rohingyar hañsé elan goríyoré aiyér. Yían óiye dé Arakan Rohingya Society riport. Arakan raijjot asé dé Mog bagi ókkol ehónor thaimor mazé dec duniyair muúntun bála kúalaibolla bóli kucíc ókkol gorí aiyér dé yíanoré Arakan raijjor bútottun elan goríyoré aiccé. Arakan raijjot asé dé Mog bagi ókkolé ehónor thaimor mazé Butidong, Yimba, Membra, oinno cóor ókkolót asé dé gór ókkol furi giyói dé iínoré bálai torikar sáte modot gorí baní zaibar ham cúru goijjé hoiyóre Mog bagi ókkolór torfóttun elan goríyoré aiyér. Milithérir torfóttun ottún jet plane loiyóre dec íttar uore hámla goijjé dé yíanolla bóli dec íttar górbari furi luksán óiye dé bóliyoré yó Mog bagir hotá hoiyé zimadar ókkolór torfóttun elan gorí aiyér dé yíanor fúañtiyana Butidong elakat asé dé yó górbari furi giyói dé dec íttar gór ókkolóre wafes baní dibar ham cúru goijjé hoiyóre Mog bagir torfóttun elan gorí aiyér dé yíanor fúañtiyana Umfata, gas, bañc, oinno sis bis ókkol loiyóre yó. Ehónor thaimot Mog bagi ókkole dec duniyar muúntu bála kúalaiyóre Rohingyare din bodin ocántit diyaiyé dé yíanor fúañti ena Mimrat asé dé Mogor gór ókkoló bana cúru goijjé dé yíanoré yó Mog bagi ókkolor torfóttun elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé DMG Arakan State report. Bormar decót asé dé Cem Pene hoóde yíanor mazé CDF hoóde dhai ibár torfóttun din bodin hámla ókkol gorí aiyé dé ibár mazé Novemboror 30 tarikor hálotor mazé militeri zimmadar duizonoré mari félaiyé dé yíanoré yó Cem Deda Kakuyi Apur torfóttun elan gorí aiyé dé yíanor fúañti ena Kamaya 222 zennán thaiyám asé Cem Penet yíanoré yó kobza gorí faijjé hoiyóre yó CDF or torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ena becá becí hás átiyar ókkoló tará kobza gorí loi faijjé dé yíanoré yó CDF or zimmadar ókkolor torfóttun elan goríyoré aiccé. Lamba thaim foijjonto militeri ókkol loi hámla gorí aiyé dé ibár mazé becá becí militeri ókkol mori zargói hoiyóre yó CDF or torfóttun elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé The Arakan Express News Report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.